Merci, Här President. Léif Kolleeginnen, léif Kolleegen, d'Offer u Locatiounswunnengen ass am Moment net zefriddestréngend. An ech mengen, deen Drock, dee elo grad beschriwwen gouf, deen ass och reell. Et ass en Drock, dee virun allem jonk Koppelen, Allengerzéiend, Rentner, déi dacks en héije Loyer musse bezuelen, just fir e sécheren Daach iwwert dem Kapp ze hunn. Ganz oft geet et och mol drëms, iwwerhaapt un eng Wunneng ze kommen. An dowéinst ass dës Regierung och am Gaang, wichteg Reformen a massiv Investitiounen an d'Weeër ze leeden. Mee mir däerfen eis näischt virmaachen, Reformen um Pabeier eleng, Dat dauert, an bis mer méi Wunnengen hunn, déi herno kënnen de Präis drécken, och vun de Locatiounswunnengen, dat dauert. Wann d'Offer knapp ass, wann ze wéineg gebaut gëtt, da bleiwen d'Loyeren ënner Drock. An dofir gëtt et am Fong och nëmmen ee Wee, fir deem entgéintzewierken, an dat ass, eng méi grouss Offer ze schafen, méi bauen an nach eng Kéier méi bauen. A genee do huet dës Regierung eng kloer Richtung virginn. Méi a méi séier bauen a virun allem méi bezuelbare Wunnraum schafen. An deem Kontext wëll ech erënneren un de Paquet Logement. Eng vun den éischte Mesuren, déi op de Wee bruecht gi sinn, ass et drëms gaangen, de Bau erëm unzekuerbelen. Duerno ass de Mesurëpak Méi a méi séier bauen presentéiert ginn, mat Verwaltungsvereinfachungen an och engem neien ëffentleche-private Partenariat, fir justement méi abordabel Locatiounswunnengen op de Marché ze bréngen. Aus deem Pak wëll ech och konkret un dem CSV-Innenminister seng Reform vum Artikel 29 bis vum Aménagement communalsgesetz erënneren, déi mer nach hei virun der grousser Vakanz gestëmmt hunn. Dësen Artikel ass adaptéiert ginn mam Zil, justement méi méi bezuelbare Wunnraum ze schafen. Konkret bedeit dat, datt 9.300 zousätzlech Wunnengen an den neie Quartieren, dovunner 3.600 bezuelbar Wunnunitéiten, geschafe wäerte ginn. Wann een d'Zone d'aménagement différé do eng Kéier matrechent, da kommen eng Kéier zousätzlech 4.600 Wunnengen, dovu 5.600 abordabel, derbei. Méi bezuele Wunnraum a Locatiounswunnengen entstinn och aktuell iwwert de Fonds de Logement, iwwert SNHBM, iwwert d'Gemengen an a Partnerschaft mam Privatsecteur. Mam Spezialfong fir abordabel Wunnenge soll an den nächste 4 Joer ronn zwou Milliarden Euro an entspriechend Projeten investéiert ginn. D'Zil ass kloer, méi Offer schafen an och méi Locatiounswunnengen un de Marché bréngen, fir justement den Drock op dem Loyer erofzedrecken. Och an aneren CSV-geféierte Ministèrë si strukturell Reformen ënnerwee. Ech denken hei un den CSV-Ëmweltminister, Natur op Zäit, Compensation une fois pour toutes, dem Finanzminister säin Entlaaschtungspak mat massive Steierentlaaschtunge virun allem fir déi, déi et am néidegste brauchen, sou wéi de steierfreie Mindestloun si weider Puzzlestécker an dësem An dësem Ganzen kann een deemno feststellen, datt dës Regierung net tatelos zoukuckt, fir fir d'Situatioun vum vum Locatiounsmarché ze änneren. Konkret goufen eng ganz Rei Mesuren och hei gemaach, ënnert anerem d'Loyerssubventioun ass mam Paquet Logement erhéicht ginn. Et sinn elo méi Stéit, déi dës Hëllef eligibel ginn an et sinn och méi an et och d'Kanner gi méi consideréiert am Montant. De Staat ënnerstëtzt d'Leit mat ronn 45 Milliounen Euro am Joer 2026 a bis 2029 soll dës staatlech Ënnerstëtzung op 60 Millioune wuessen. Mir haten an der leschter Logementskommissioun ënnert anerem rieds och vum Ausbezuele vun der Loyerssubventioun. Dacks gëtt déi Hëllef nämlech net direkt an Usproch geholl. An als csv géife mer eis hei wënschen, datt änlech wéi beim REVIS mat der Allocation de vie chère en Automatismus ageféiert gëtt, fir potentiell Beneficiairë proaktiv unzegoen. Et ass nämlech schued, wann dës gutt Hëllef net do ukënnt, wou se am meeschte gebraucht gëtt. Dann wëll ech och nach eng Kéier drop agoen, wat och nach eng Kéier konkret gemaach gouf, fir d'Situatioun vum Locataire ze verbesseren. Am Juillet 2024 hu mer hei an der Chamber d'Mietgesetz moderniséiert. Mir hunn do d'Verhältnis tëschent de Locatairen an de Proprietäre verbessert, an zwar am Sënn vun de Locatairen. D'Garantie locative, déi de Proprietär däerf froen, ass vun dräi op zwee Méint erofgesat ginn. D'Agencekäschte ginn elo 50, 50 tëschent Proprietär a Locataire gedeelt. Dat sinn alles Mesuren en faveur vum Locataire an déi och dozou bäidroen, datt déi Laaschte méi gerecht verdeelt ginn. Dann och nach e Wuert zum Loyersdeckel. Jo, dat ass e Problem an e komplexe Sujet. An dës Regierung ass gewëllt, dëse Problem unzegoen an ze léisen. De 16 Juli hat de Wunnengsbauminister Claude Meisch op e ronnen Dësch invitéiert, wou déi wichtegst Acteure vum Lëtzebuerger Locatiounsmarché present waren, fir sech iwwert den Themakomplex Bail usage d'habitation auszetauschen. A mir ënnerstëtzen do dem Wunnengsminister seng Beméiungen, hei eng equilibréiert Léisung ze fannen, déi esouwuel Proprietären ewéi Locatairen zefridde stellt. Merci. Dat ass fir de Minister. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, dës Regierung an dës Majoritéit huelen den Drock um Loyersmarché eescht a liwweren och konkret Léisungen. Mir kombinéiere strukturell Reformen, massiv Investitiounen a geziilt sozial Hëllefen, fir datt d'Leit nees méi einfach un eng bezuelbar Wunneng kommen. Ech soen Iech Merci fir Är Opmierksamkeet.